Ɣef yiɣmisen, Le Buteur akked i d-tettwalim akka dakini, ad nwali d acu i d-wwin ass-akini di l'édition, donc, n wass-akini n larebɛa 23 cutamber 2020, akka d-tettwalim dakini, compétition yexdem d la JSK à la une, akka d-tettwalim, yenna-yak Derradji et Boulahia toujours bloqués. Derradji, j'attends l'autorisation pour rentrer. Boulahia, j'ai hâte de reprendre avec le groupe. Dakini d Karouf, Karouf i yessulin. Voilà, une déconnexion, ur neẓri acuɣef teḍra-d une déconnexion, c'est pas habituel. Voilà, donc, d waki i d-wwin, Aguiab rejoindra le groupe aujourd'hui. Voilà, Messaoudène convoité, il joue à Loma. Loma, ur neẓri anda i t-id-wwin. Lmuhim, d takini. Donc, le stage yettkemmil pour la JSK, akka d-tettwalim dakini. Le stage yettkemmil, Karouf fait suer les joueurs. Souied, je veux gagner au moins un titre. Voilà, Nezla, il réintègre le groupe. Oukaci, et voilà, dakini wwin-d un peu les détails n wayen d-yettilin deg winat akini, di le stage i d-yettilin di Mustɣanem. Aguiab rejoindra le groupe aujourd'hui. Zelfani, Fakhri Derradji, Tobal, toujours bloqués à l'étranger. Tettwalim dakini, ils sont toujours bloqués à l'étranger, mazal ur d-kcimen ara. Derradji, yenna-yas, j'attends toujours l'autorisation pour rentrer. Boulahia, yenna-yak, je rentre par le premier vol. Voilà, ffɣen i tmurt, umbeɛd la JSK ussan-akini. Ḥaǧ Ɛedlan, akka tettwalim dakini, yewwi-d ɣef l'USMA. Ma tebɣam ad twalim aynat, ce qui est intéressant, c'est que le mercato tettawi-d chaque jour, texdem listing akini, anda win yebɣan ad iwali le mercato ar wanda yetteddu, xedmen-t, c'est un document, c'est très intéressant. Ad nuɣal ar Le Buteur. Le Buteur, ass-akini, la JSK, ḥseb am akken tɣab di Le Buteur, i la une, i la une au moins. Hata d acu i d-iṣaḥen, JSK, ass-agi, Tizi Bouɛli suspecté de Covid, pas d'autorisation pour Zouin dernier, Mellal veut un attaquant, akka t-id-ketben dakini. Les pages internes, donc, akka tettwalim, la JSK n'a toujours pas obtenu l'autorisation de voyage pour Zelfani. Umbeɛd, l'espace aérien étant fermé, la piste d'attaquant étranger écartée. Dakini wwin-d une information, nnan-ak belli Crif Mellal, pour la reprise des entraînements des jeunes, protocole sanitaire, Mellal s'est réuni hier avec les responsables de la DJS. Belgharbi n'est toujours pas opérationnel. Voilà, d acu d-wwin, akini Tizi Bouɛli, il devrait le test PCR aujourd'hui. Souied, je veux honorer mon contrat avec la JSK. Wwin-d ttṣawer, donc, wayen i d-yellan dihina di Mustɣanem, akka d-tettwalim dakini. Wwin-d surtout Nɣiz, Lmuludiya, long entretien, akka d-tettwalim dakini. Lmuludiya tesɛa wid nettat kra iɣeblan, les recrutements, d wid imi serrḥen, et cetera. Donc, d tagi la revue de presse n wass-agi, il n'y a pas grand-chose, lḥaqiqa, ass-agi. Ur nniɣ tanemmirt n wid d-yeqqimen yid-neɣ. Tettwalim d akka Tizi Uzzu di tṣebḥit, d iṭij, yuɣal-d ciṭuḥ lḥamu, voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-agi, di tṣebḥit-agi. Ur nniɣ tanemmirt-nwen, les fidèles, lexdima. leqdic-nneɣ, tanemmirt-nwen i wid i d-yettɣiman yid-neɣ akkagi. Ad wen-iniɣ bonne journée, ar tufat. Ah, tura ad teḥbes.